Öksürüğünüzü evde hızla hafifletmek için birkaç pratik önerim var. İlk olarak bir tatlı kaşığı balı rendelenmiş zencefille karıştırarak tüketmek boğazınızı rahatlatabilir. İkinci olarak ıhlamur veya zencefil çayına bal ve limon ekleyerek lezzetli bir içecek hazırlayabilirsiniz. Buhar banyosu da etkili, sıcak suyun buharını soluyarak boğazınızı açabilirsiniz. Tuzlu su gargarası yaparak iltihaplanmayı azaltabilirsiniz. Son olarak bol sıvı tüketimi, su ve sıcak içecekler öksürüğünüzü hafifletecektir.